Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára dujja Rohingya bái boin ókkol keén asó? Acá gorí onora ze ziyót asó bála asó. Alhamdulillah, onora dua borot añí bála así. Toi aijja Rohingya Knowledge Bank channel or torfóttu añí Aktar Hossain onorar lage beci useful óibo de endilla uggwá video loi aigiyói goi. Ze video mazé añí aijja Xiaomi mobile, yani ki MI mobile or mazé añí uggwá banai de keyboard, Rohingya keyboard plus font software ibá loi re Rohingya bana keéngori leká fore de yián deháiyum. Toi onottú first time install goríbar somot ekkán Xiaomi ke laibo, ítalla bóli re video re skip no gorí cúru ttu céc foijjonto sai zaiba, ar gour gorí saiba, saile onolla beci asan ói zaibo goi, ar one yián zani zaiba goi de ki Rohingya keyboard yián loi re Xiaomi mobile or mazé keéngori Rohingya bana leká fore de yián. Tóile aiyó bái, cúru gorí. Foila cúrur mazé añárattú Rohingya keyboard software download gorá foribó. Play Store ot góli re, Play Store ot góli re search bar or mazé Rohingya keyboard hoi lekíle aibó, otóba Rohingya bana Rohingya hoi lekíle aibó. Toi ar zetará Play Store ot góli re download gorí no zano, ítaralla bóli añí ar asan gorí di, añí video ibár tolottu description ot link di, link yián onora sibi diyo, onora download gorí fariba. Tóile añí software gán already download gorí raikki, tóile añí software gán ibá kúli sai. Tóile añí software gán zehón kúlli, ammá tinnán option asé, ek nombor mazé hoódde install required font, dui nombor mazé hoódde enable keyboard, tin nombor mazé hoódde choose keyboard. Tóile añára tinnán option diye, foila cúrur option mazé hoódde ki, tuáñttú Rohingya font tuáñr mobile mazé dehá zaibálla bóli re, Rohingya font no install gorí tuáñr MI mobile or mazé. Dui nombor mazé hoódde keyboard tanore enable gorí diya foribó, tin nombor mazé hoódde keyboard tanore basi diya foribó, zate tuñí lekí faro. Tóile añára ek nombor option mazé ki hoiyé de, font no install goríbolla. Tóile añára yián gorí sai. Tóile install font button mazé zehón siba maijjé, añí eçé hodún phone or model ókkol asé, zene ki Vivo, Oppo, Huawei, MI, Samsung. Toi añára ehón golai de MI mobile de ítalla bóli re, añára MI button zibá asé, ibár mazé siba maijjum. MI button or mazé zehón siba maijjé, hodún leká asé, yar mazé leká yián mazé hoódde, "First click on the download Rohingya theme button and download it using Google Chrome browser, and then click on download theme editor button and download it too. Next, open your file manager, iPhone memory, and go to download folder and find Rohingya theme.mtz. Once you found, copy it to MIUI folder of your phone memory. After this, open theme editor for MIUI app, which you already downloaded, and tap on browse button. Next, select Rohingya theme.mtz, which you put it on phone memory slash MIUI folder. Now you don't need to do any action except clicking on apply this theme button. After apply theme, your phone will be reboot. That means you successfully install Rohingya font on your Xiaomi phone. If you are still confused, watch video tutorial by clicking watch video tutorial button." Foila cúrur mazé añára hoódde download Rohingya theme button asé de, ibár mazé siba mari re Rohingya theme download goríbolla. Toi tuñí zehón download Rohingya theme button ibár mazé siba mariba, tuáñttú browser dhoilla dhoilla mobile or mazé browser táibo. Ér bútore basi de Google Chrome browser asé de, ibáre select gorí re ibáttu download goitté hoiyé. Okay, yar bade hoiyé de ki, download theme editor button asé de, ibáre siba mari re theme editor app ore download goríbolla hoiyé. Okay, tóile añára inore download gorí félai foila cúrur mazé. Tóile añára download Rohingya theme button hoódde ibá, ar download theme editor hoódde button ibá. Tóile añára foila cúrur mazé Rohingya theme zibá asé ibá download goijjum. Toi siba maijjé mottor añár zibá Google Chrome browser asé, Google Chrome browser ibá kúli giyé goi. Te ebala añára ki goijjum hoilé, yar mazé Rohingya theme.mtz dehá zar. Te ebala añára hoçé siba maijjum hoilé, ammá download folder giya asé de, button asé de, ibá siba maijjum. Toi download button ibá zehón siba maijjé, añára yar mazé diyan option asé, save to device, save to pCloud. Te añára eçé siba maijjum no hona hoilé save to device asé de yián ota. Okay, toi save to device hoi ziyán asé, yar mazé ehón siba maijjé, yar mazé name hoi leká uiththé rohingya.mtz. Okay, toi yián añára yar mazé okay asé de, okay ibá siba maijjum. Okay, añárar ehón añárar downloading no start ói giyé goi. Already eçé dehá zar Rohingya theme.mtz, ottu download ódde yián. Download complete ói giyé goi, yar mazé successfully download successfully dehá zar, download complete ói giyé goi. Tóile ebala añára dui nombor option mazé ki hoiyé de, theme editor gán download goríbolla. Tóile añára ibá gorí giyé ebala. Ibá de download theme editor button. Tóile añára ibá mazé theme editor gán download gorí. Te theme editor mazé ehón añára siba maijjé, añára loi giyé de hoçé hoilé Google Play Store mazé. Te ibá uggwá free app, theme editor for MIUI, añára ibáre install goijjum. Theme editor gán already install ói zar goi. Tóile ebela añára theme editor gán zehón download ói giyé goi, añára hoçé zaite hoiyé, phone memory mazé zaite hoiyé, phone memory mazé zaite download folder asé de, download folder mazé zai, Rohingya theme.mtz hoódde ibá copy gorí loi, phone memory MIUI folder hoódde, MIUI slash theme hoódde folder ibár mazé paste goríbolla hoiyé. Tóile ebela añára file manager zai ebela. File manager zaiyóre ibá tani diba, tani diyóre download folder asé de, download folder mazé siba mariba. Download folder siba mariyóre Rohingya theme.mtz ibáre select goríba. Lamba deri gorí sibile mottor bad Ekká ine uçíbo tolottú na. Te mazé more asé de, more mazé siba mariba bela. More mazé siba mari baade yar mazé hodún leká uiththé, hide copy, éçe bútore añáráttu zibá copy asé, copy re siba maijjum. Copy gorí baade añáráttu era foribó de hoçé hoilé, phone memory r MIUI slash theme hoódde folder ibár mazé. Tóile añára phone memory gólí baade eçé tolottú MIUI folder tuwai. Ibá de MIUI folder, ibár mazé siba maijjum. MIUI folder or mazé theme hoódde button, folder ibár mazé ditte hoibo, ibár mazé ditte hoile. Ebela yar mazé theme folder, yar mazé paste asé de, paste ibá sibi dile Rohingya theme.mtz hoódde ibá already eçé paste ói zaibó goi. Okay, tóile ebela back zaigoi. Añára ebela ki hoiyé de hoilé, theme editor hoiyé zibá asé, theme editor ibár mazé góli ore, browse hoódde function ibár mazé góli Rohingya theme.mtz hoódde ibáre select gorí dibálla hoiyé. Tóile añára ehón ebela theme editor software ibár mazé góli. Theme editor software zehón mazé góli, eçé Rohingya theme already dahá zar, yián mazé sibi no maijjum. Añára sibi maijjum de hoçé hoilé browse asé de, browse ibár mazé sibi maijjum. Browse mazé sibi maijjum, tóile añár phone memory kúli giyé goi, tóile ehón añáráttu Rohingya theme.mtz ehón añára zeçé aijjí, ibáre ehón añára select gorí diyum. Tóile añára MIUI folder ot tuwai, ói MIUI folder ibá theme mazé sibi mari, Rohingya theme.mtz asé de, ibáre select gorí di, yar mazé OK button asé de, OK button ot sibi diyum. Okay, OK button ot sibi mari baade, añára ehón sibi maijjum de hoçé hoilé start asé de, start or mazé sibi maijjum. Te start or mazé zehón sibi maijjí, eçé hodún function ókkol aiccé, añáráttu eçé kissú gorá no foribó, bos añára next asé de, next button ibár mazé sibi maijjum. Next baade, yar mazé ehón añáráttu kissú gorá no foribó, bos finish ot sibi maijjum. Finish zehón sibi maijjí, añára theme manore ítara install goríbolla bóli de system ziín asé ín goré. Tóile ebela aiccé de ki, "Your theme have been saved, do you want to install it?" Tuáñr theme man hoóde save ói giyé goi, tóile ebela tuñí install goríba né? Tóile añára sibi maijjum de hoçé hoilé install asé de, install button ibár mazé. Añárar theme install ói giyé goi. Ehón añárar hoóde ki open theme manager and apply it. Theme manager asé de ibáre kúli ore, Rohingya theme ziyán asé, yíanore apply goríbolla. Okay, tóile añára yar mazé OK re sibi maijjum. Tóile ebela añára theme manager ot zai, theme manager hoóde ibá, ibá originally MI mobile or mazé táke. Tóile añára ibáre kúli ore theme or mazé zai. Tóile añára theme kúli ore ei zaga asé de ibá, icon ibár mazé sibi maijjum. Icon ibár mazé sibi mari baade yar mazé theme asé de yá, e theme, iín óilde tuáñr local theme, e local theme yíanor mazé sibi maijjum, button ibár mazé sibi maijjum. Te button ibár mazé zehón sibi maijjum, onora already yar mazé dekór Rohingya theme. E Rohingya theme hoóde e theme yían, ehón añáráttu default bábe yar mazé, zibá MI mobile mazé default theme táke, añáráttu yían apply goijjá asé. Tóile añáráttu ehón apply gorá foribó de ki hoilé Rohingya theme. Okay. Tóile añára Rohingya theme asé de ibár mazé sibi maijjum. Sibi maijjum ottór, yar mazé añárar ekkán button asé tolottú na, apply. Apply button ibá sibi mari baade tuáñrttu, tuáñr phone reboot saibó, mani phone bon gorí kúlibolla saibó. Toi añí zodi ehón endilla gorí de óile añár video zedún record goijjí ibá bon ói zaibó, ítalla bóli añí video re pause gorír, añí phone bon gorí kúli ore abar video cúru goijjum. Apply mazé sibi maille endilla deháibo de reboot asé de, yar mazé reboot mari de tuáñr phone bon ói zaibó goi. Toi tuáñr phone reboot ói baade hoilla dehá zaibo hoilé, endilla dehá zaibo, ar ziyán theme asé, theme bodoli zaibó goi, baade tuáñr folder asé de, folder inor system bodoli zaibó goi. Okay, toi añárar Rohingya theme ziyán asé, yíanore apply goijjí mani, añára Rohingya font ore successfully MI mobile or mazé install gorí félaiyi. Tóile ehón abar añáráttu gola foribó de hoçé hoilé Rohingya keyboard asé de, ibá mazé gola foribó. Kiyólla bóli hoilé añárar ziyán tinnán option dil, tinnán option or bútottu ek nombor option Rohingya font install goitté hoilé yían complete ói giyé goi, ebela añáráttu dui nombor option gola foribó, ki hoilé enable keyboard hoiyé de, enable keyboard tán gorí de. Tóile añí Rohingya keyboard tá kúli. Tará dui nombor mazé ki hoilé enable keyboard, tóile añára ibá mazé sibi mari, sibi mari ore eçé tuáñr keyboard list ókkol asé de, keyboard list ókkol eçé aigiyé goi, keyboard ki ki asé de mobile mazé. Tóile ehón añáráttu ibá mazé dehá zar de Rohingya keyboard, añáráttu ibáre enable gorí diya foribó. Ehón default bábe Gboard asé de, buijjó né? Tóile ehón añáráttu enable gorí diya foribó de Rohingya keyboard ore. Okay? Tóile añára ibáre enable gorí di. Te enable gorí dimot, te yar ekkán attention asé, yíanore okay di felaiyum. Okay? Tóile ehón añáráttu dui nombor option zibá asé, ham ói giyé goi. Te ehón añáráttu tin nombor option óiye de ki, choose keyboard, keyboard tánore basi dibolla. Tóile añára yar mazé sibi mari keyboard tánore basi. Ér mazé añáráttu ehón default ki asé? Gboard, tóile añáráttu basí diyé asé ki Rohingya keyboard. Tóile ebela añáráttu tinnán option dil, font no install goitté hoil, keyboard tán enable goitté hoil, keyboard tán basí dibolla hoil. Tóile ehón añáráttu tinnán ói giyé goi. Tóile ehón añára MI mobile or mazé Rohingya font ar Rohingya keyboard iín successfully install gorí félaiyi. Tóile ehón añáráttu Rohingya keyboard yián añárar mobile or mazé ham gorér né náki no gorér ekkána check gorí sai. Zene ki añár ibá note asé de, note or mazé góli check gorí sai. Tóile añára zehón note or mazé maijjí, añárar Rohingya keyboard already uçí aigiyé goi. Te ehón Rohingya keyboard or mazé default ziyán layout asé, yián óilde English. Te ítalla bóli de English aigiyé goi. Te ehón añáráttu Rohingya leká foredde óile RG button ibá sibi goré Rohingya font ana foribó. Tóile RG maijjí, sibi maijjí motto onorá ema dekóra, iín óilde añárar Rohingya font nai, A for, E for, U for, A for, beggín dehá zar. Tóile añára onorá dehái, ema lekí dehái, for example. Ok, onorá añí ema zeilla lekí, A for, E for onorá lekí dehái. Endilla onorá cúdu yar mazé note or mazé no, ze honó uggwá social media, Facebook, Yahoo, Nimbuzz, Twitter, TikTok, ze honó dhoilla social media mazé Rohingya keyboard loi Rohingya font lekí faribá. Acá gorí de onorá aijjar video ottu MI mobile or mazé Rohingya keyboard ar Rohingya font ore keéngori install gorí de onorá buzí faijjó. Endilla muúntu Rohingya zubanor babote, endilla Rohingya software babote, ar endilla technical video ókkolor babote, bála bála tip and trick ókkol faibolla, bála bála tutorial ókkol faibolla bóli ore Rohingya Knowledge Bank channel asé de ibáre subscribe gorí rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.